Puji Tuhan Pastor Yosafat, Bapak ini selama 3 tahun menurut ceritanya dia sangat menderita. Ketika kerongkongannya mulai gatal, itu dia batuk. Dan batuk terus sehingga nafasnya sesak. Bahkan mengeluarkan air mata. Sampai begitu? Sampai seperti itu. Tetapi puji Tuhan ketika Pastor Yosafat lewat, bayangan Petrus mengena Bapak ini. Seketika itu juga dia disembuhkan Tuhan Yesus. Berapa lama begitu? 3 tahun. 3 tahun? Ya. Terus-terusan tiap hari? Ada kalanya lewat 1-2 hari dia koma. Mulai lagi? Ya. Jadi nggak pernah ada seminggu, terus hari 2 hari, terus begitu? Baik, ya sekarang sudah sembuh ya. Ya beri kemuliaan untuk Tuhan Yesus.